Bueno amigos, estamos acá afuera de la tienda. Y aquí está la fogata. En el Risco, que mañana sí o sí les mostraré cómo es el Risco. Mañana en la mañana, cuando me levante. Por allá está mi mamá, saluda mamá. Hola. Y ahí está mi hermanito chiquito Alexander. Y por allá está la Katy encendiendo la fogata. El machito por ahí, pero no le gusta que yo le vea. Y aquí estoy comiendo ramitas. Que yo lo grabe, perdón amigos. Y bueno, hace días que no acampo. Sí, no juegues con... Sí, hermano. Sí, amigos, nunca en sus casas jueguen con el juego, es muy peligroso. ¿Aquí hay más? No te saqué el burro, cagada en la chica. Y aquí estoy comiendo ramitas. Ahí va creciendo más la fogata, mientras le vamos echando más palos y más hojas, amigos. ¿Esto igual cuenta? Y denle like si ustedes también han hecho una fogata así cuando ustedes acampan también. Aquí encontré más. Bien hecho. Me huele mal. El risco es algo así, pero no se ve bien por la oscuridad, amigos. ¡Ay! Casi me salió una chispa. Sí. Y bueno, ahí la fogata está ardiendo. Esto ya en su calor. Bueno, y ahí se escucha un ruido de motor, obviamente, porque ese motor prende, es un generador que prende las lámparas que están por allá. Claro que sí, hermano. Bueno, y ahí hay un árbol, obviamente, debajo. ¿Tú no ayudas en nada, hombre? Sí, tienen razón, amigos, ayudaré un poco. Mentira, no vaya a ayudar en nada. Solamente estoy haciendo esto para ganar seguidores. Y no Oye, ayudáis en nada. oye. Oye, si estoy ayudando, ¿no ves que estoy metiendo hojas? Pero eso no ayudar, pues. Tenéis que ir con paz. Claro que sí. Mira, ahora vamos a invocar hacia el long. Mentira. Hay que invocar al dios del fuego. Sí. Sí. La fogata ya está más grande ahora, amigos. No sé si... ¿Habrá que ponerle más leña, hermana, o no? No. Creo que así es nomás porque ya está muy grande. Vean cómo se está agrandando la cosa. Yo siempre quería hacer esto. Y les quiero decir que ya estamos en 184 suscriptores en el canal. ¡Estamos listos! ¡Estamos listos! Bueno, si este video llega a... tiene 200 likes, voy a hacer esto mismo, pero cuando venga otro día. Haremos campamento. Y obviamente. Y atentos a los nuevos capítulos de Pokémon Go que voy a subir esta semana. Y bueno, y si quieren un día que grabe un día en la escuela, solamente comenten y digan que si quieren ver eso. Bueno, me despido por un segundo. Luego van a ver la parte que jugamos nosotros. Adiós.